like. Na wetin I like. You all dey Which side? Wetin be this? Wetin be wetin? That was how Yeah, it's a worker here again. Abi who dey with today? Yeah, with raincoat. Raincoat. Na your name be that? Go and ask your grandfather. Chairman, I just ask you some few questions today. You don't understand. The question be say, wetin woman don do you for this life? Wey pain you? Breakfast. They don give you breakfast before? Everybody go chop breakfast. I do always say my own babe dey use my phone dey shout another guy o. For my front like this, oh guy, they dey collect my babe for my hand, they dey tell me to wise up. Women. Okay, another question, Bros Raincoat. If you see woman now for the first time, girl, you must say example now, woman just dey waka pass here now. Wetin dey first dey attract you to woman for your body? You like what you see? Me, I no lie o, me, I like thin girls. Ashawo. Oh, Na because of the sound wey they dey give me, like, na wetin I like. You all dey Which side? Oh, where you give me more? Wetin be this? Wetin be this? That was how I dey lie, but wetin I no like for biggies, all these big yashes, they dey quick come. Because me, I dey start for finger. If I don dey finger you like this, oh, e dey sweet die. As you dey finger, you go just dey rub your hair. Your hair go rub like say na biscuit you dey want A bad boy. chop. You no understand? That type of thing, na im dey there. For the other room, who sex dey sweet pass? Who dey enjoy am pass for the other room? Hey, y'all, come look at this. Na woman dey enjoy pass o. But for my own side, na me enjoy pass. Give us the moaning sound wey you dey do for the other room if you don dey enter your head. Okay, okay. You dey use your function to play. You dey. That sound, na different sound for this world be that. Ah, you no go understand.